pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Di rumah gadang hati bola titala dari tamu minta izin baba lia pulang abang karabata lain nak namu ditahan juga kurang tak namu ditahan juga kurang babaso para pantun pangkajo ale basti galira basti lidah surang karena nasuralie tak ada pihak nan mangalah ditahan juga kurang tak namu ditahan juga kurang babaso dela puera gabarabu turun tangan tuo angkara mangan juga kato suru kasudahan dilapeju ditahan juga kurang tak namu kasudahannya dilapeju Manyus temanaro Ambo, iyo kabake stanjo sambah dipuhunkan menitalah. walau di awal kalam tadi dek sambah hambo nan sabarih dek katu ambo nan sepatah mulut tetap buah kena rapek sambah terserak kena rami tan sano ambo wakatu dinan lai ado teracak di limbago tetonggok di pusako manabang lai di pangka menjuluak lai di buah wakatu lai di nambana laki latuah di nambanya tapi kok wakatu dinan tidak malu tertumpah pada ambo orang tecor yang padokan yang berkipeh paluah kadado berkumpul darah ke jantung buruak berito di negari tapi semantang pun baik itu Ustaz ampunlah hambo dek pangulu banyak nan sati orang gadang banyak nan batuah bago merusuak sampai lalu nan dituju kai tuju tak kalau semua kadikali tak kalau rantiang kadipatah pangulu berdiri di negari membangun adat jo pusako madokan barih jo balabeh menyusun cupak dengan gantang de adat na memakai pusako tinggal murunggoi cupak tetaga utang maisi sungguh pun yo nan sagano itu dek silang na bapangka karajo nama pokok dicarilah bulet nan sagolong picak nan stapia bulet lah dapet digolongkan picak lah dapet dilayangkan mako dilapeh nan mujang nemu do matah nan tahu nan cadek pandai kok jauh dilayangkan surek kok ampia dilayangkan siriah kemujuran dek silang na bapangka namonyo jauh disaru alah datang ampia dipanggil alah tibo samulah berhadir di atas rumah gadang nangko kemujuran dek kami sialek jamu kok datanglah membukakan pintu duduklah bakam bangkal lapiak litaklah baidangkan nasi pun nawih lah batuangkan naya indak kan upek nang ketumbuh hantah kok puji nang kebulia bahas sekarang kini nangku nan ba ibarat buruang pipi kumastan tabang babega di udaro balunta-lunta jo kabui babentan-bentan jo awan kueh malayang jo malayok sudah meninggi nyo marandah tabang ke padang ribu-ribu iyo karimbo nang satumpak sedang memakan buah rumput litak lapeh hawih pun tibo lalu disasuk ambunan setitiak sajuk nan bukan nalang-alang bak paneh ditimpul inai membayang-bayang kemuko mencayo kau tak banak sanang hati bukan kepalang pareso maruang tubuh siai anggota ketujuhnya deklah sudah minum jo makan mungkasui bana dalam mati nak menjalang pinang nan sabatang menurut sarang bertinggalkan pulang ke asa ada ulunya ayo manya sebenarnya
Sampaikan Stan. Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tetunggang kepada sultan. Karena balayalah sampai ke pulau Stan bajalanlah sampai ke bateh. Kok taganang Allah berpematang meiyalah bermuaro. Nan di muka sui Allah sampai nan dia mampu lah pecah. Indak dolai. Kok duduk lah nak merok selo. Kok tagak lah nak mayu langkah. Beganjua surui ke pangkalan sebondong pulang ke negari. Mohon dilapeh juatin suci jemukuan janiah segitu sambah pada Stan. Yolah sampai dek Stan Parpati ya. Sekir-kiro. Titah jo sambah dari mulut karangan nati sanubari bari balabeh kediturui ampun jerila pemanuhi. Kinilah datang sambah ju titah dari sultan iaitu duduk nak maurak selo tagak nak mayu langka baganjua suri ke pangkalan sebondong pulang ke negari kan be itu kata sultan. Sebenarnya Sesuai bak pepatah sultan duo dima biawak tajun sinan yang menyala dima tugata hantak sinan tinaman tumbuh. Maka naknya janiah bak dibasuh, naknya tare bak ditampi, saya ke gugur dari tampuak nyato kelakang dari kulit menanti sultan setiko nak diantar undiang kenan banyak. menanti boh. Amanya nyamak setara jebusu. Nita, Bakiamak sambas patah. lalu lah. Perundiang ketibukan ke bakiamak kini tu dek karena bisiak lah samu kedengaran berpemandangan amak dalam. Ndak kedulang panjang nama kedulang senang ketibunya. Dek karena duduk berhadapan di mamak ni kau duduk dia jadi rumah. Rancak nan. Kanya Datuk Lendi. Berita lah. Nang jadi buah penitan kebantang kinyak bisiak dah kedengaran dek imbaw lah kapon. Hanya duduk baju jadi rumah je nyak ni. Pasal kaya ada setara jawansu. Lalu lah. Artinya singkit sidang bawa kabari dan namun untuk ini bah pembari lah setara jawansu namun untuk ini di mana pembari setara jawansu lah sayun selangkah jangan boleh sekolah. Dek ujian pun panih berasa. Itu kebantang kasanya. Kok banas sampai setara jawansu lah sinanti bonus setara jawansu lah. Amuan tanya. Setelah benar. Menita mak. Anda kerentang panjang ini tu kedulang senangnya ketibunya. Kok bisiak kadang-kadang ni bukan lampuan bantah je. Kok kini kau baru salik datang. Rancak mak. Nang kanta ada kini kok bata curian tabari kini ko di sistem daro ala sa belimu kami. Idambo asalai seciuk na bayam serencang basi insyaallah gayung bersambut kata mau jawab ambantan kapangkalnya mak. Nanti mo. Tampar patiah Menitah Stan. sambah kembali pada sultan. Pada Allah. Rupanya perundian dikembalikan ke baki sultan kerana kok dapat seorang debulati dapat bersama payokan. Tentang kebenaran dan tertumpah ke baki ambo tadi Allah ambo bau bakato bayo berjalan bermolah mencari bulet dan segolong. Gantiang putui biang ketabuak ambo antakan ke baki sultan. Maka teraduk pinta je pintu pihak sialek kerana dan bekasui Allah sampai dan dia malah pacah kini duduklah nama urak selo kok tagaklah nama yu langkah kan iyo itu bunyi benitan sultan. Yulah. Ku itu iyo jalan nampasa nambah tampuah kato nambah nambah sabui. Allah dilai laki atau Allah dirasuak menjadi yau. Akan tetapi sungguh pun iyo nambah itu rupanya antara ambo sultan sairiang indak setujuan sebidua indak sahluan sayo balai nujui. Artinya mana kok nan dibekasui iyolah sampai nan dicito iyolah dape. Tapi nan dia malu le pacah. Kalau nak menjadi niat jenazah dek kami disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mangko sandang hati sepangka pulang maklum pada sultan. Lah sampai dek Samandaro. Bilanglah. Rupunyo teraduk kebenaran nambu nan tetabu kenan banyak nan talewa ke menjilih di rumah nangko. Dek sultan orang nanarih bijaksana orang nan cadiak cendukio. Kok setiti Allah balawikan sekapalah begunuangkan. Tumahlah bapaidakan kena rape, baduduakan ke urek taguah basandakan ke batang gampa batatiangkan ke nenek mama. Maka kok tanamu meninjau, sultanlah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau, Allah lah duduk di lurah dalam. Saju Allah bana dalam mati, stan sajuk nambagai di palali, rasu manete akalundang, rasu resiram mayarimbu. Sapiak pinta je pintu kami nan tapuhun ke pakai sultan. Karena sumbayang nembawa katu, alek kan yo bakutiku. Kok duduk kini ko labar sopan yang tagak labar sopane. Kami lah nak mayun kan langkah. Kini ko dek sultan, kanda labar raso kabuyah, pinta labar raso kabalaku. Apalah kata sultan tadi, kok nan dimukasui Allah sampai, tapi nan dia malu le pacah. Artinya nan dia malu le pacah, nak manahani kami semalam ko besok pagi nak kami lapehkan yo itu kelaluan yo sultan. Yo benar. Dek sultan bahayun lalu bagamangkan bapujuak pagadang tangih basauk tengah dua itu unjuak nan tidak babarikan jauh tai buati kami stan. Sebab Allah ada itu. Adapun kedatangan kami kemari nangko pai mahantakan sultan kalipah. Tak ubahnya bak ibarat mahantarang balaya ke mastan. Bairiangkan sabateh pelabuhan kaparanggang langkah baganjua bararak babaliak pulang. Nyampang ke semunanya pulau kanjuangan. Kok nyoleang kapadek muatan terumuak candau nang kodohnya kami nan tidak bakuricih stan.
Abatunya lekini. Dek capo padi berunduakan kini rabahkan kayu jua. Dek cako kami baduduakan kini jalihkan jalan keluar tan. Kawak Kristen sambah kembali. Ini tah. Taradok sambah cita sultan dan terserak kepada kami sepangkalan orang nan mairi merentangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat betutualah kami danga, ibarat mengajilah kami simak. Lah jale uji maknanya lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundiang sultan. Dek kerana cako kami lah berdudukan kini jalekan pintu keluar kan ia begitu kata Ustaz. Sabananya. Kok kita kaba jawab batimbang kato singkik saja ka jawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun je batang puah janjang patah pintu bapasak ka mano sultan nak keluar. Kato minta dibalik sambah tolong kembalikan. Ayo manya sebenarnya. Mintalah. Sambah terpulang Pakistan. Sampaikan. Tantang penitahan sultan nan talimpah ke badan diri ambo iyo pulo tumah kironyo. Ko uju ilah semua mu pandang nyari yangnyo lah ambo danga. Sasak tampe lapang pikiran barih simpan di balabeh tampan nalah patik tabau. Izinkan ambo meniti batang papah dek sultan je bicara ambo nan tidak cedek pandai. Apalah na menjadi buah perundingan sultan cako. Ujuangnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak kemana sultan nak keluarkan yo itu kelaluan sultan. Yo mana? Abalehnya pulau dari ambo re bawah joko tetenggai mana juntaru hitua koto katos patah palang ungkai jemulik manih turun tanggo. Atolong petenggangkan tentang itu sultan. Sampai Ustaz. Inggo itu dulu. Ambo ulang kata Ustaz tadi, kau ulangnya pulau dari ambo. Katos patah palang ungkai jemulik manih turun tanggo kan begitu kata Ustaz. Tidak salah sultan. Karena sultan mengabek jo buah sentak rumiklah hambo maungkainya rasio buah dinan punyo. Bukan to kandak ndak babari sultan tapi gamang tunggu acame kok datang malapi sultan ke babalia. Ba sabab mangkoba itu hari larui tengah malam bulan tidak bintang pun tidak rana jauhan nang kadi jalang jarak panjang nang kadi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajariang padang bapi jangik taluak babuayo ikonan marusuh nama gambang hati kami Ustaz. Lah sampai dek semenaro. Langlah. Lah terapak pulau rundiang jebana dari sultan. Baalah bunyi rundiangannya kok tinggi ndak terpanjek lawehnya ndak taranangi di jalang rasa ndak mungkin. Sebab kok kadikilin ditikam jajak sio-sio tangkut tumbuh. Dikilin jajak kok lapeh ditikam jajak kok cupua disimpan saja dalam bari. Joko dikatakan rimbo bajari yang padang bapi nyangek taluak babuayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding yang lain. Tapi Stan, santano pinta lai kabuliah kandak ko lai kabalaku. InsyaAllah ndak kalalu karimbo rayo. Bukan menampuh padang hana atau maranangi taluak jemuaro. Hanya jalanan pasar ka ditampuh labuh nang golong ka dituri. Sanangkan hati tentang itu Stan usah dilapeh dua hati ke badan pulau mularaiknya. Segitu saja sembah pada Sultan. Sultan Parbatia. Sampaikan Tan. Nan bak papatah Sultan Juwo segadang-gadang kapa banang kodo seketik-ketik sampan bakamudi adat nan ke seperintah halua alam seperintah rajo alek seperintah pangka batolong dek Sultan memanjangkan. Sultan Bendaro. Nital. Kapa banang kodo sampan bakamudi alam seperintah rajo adat seperintah halua alek seperintah pangka itulah inyo adat nan kawi itulah adat sabana adat. Nan kalau dikiki babi basi dibasuh babi haya dibubuik tanya mati dianjak tanya layu abana tak dapat ditukari. Tapi sewajah daripada itu Ustaz, cancangkan dua sagaragai undangkan dua salanggano. Pertama syarat mengatur kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membau ladiang lukulah pau keduanya. Adat yo syarat di Minangkabau seroman awa dengan tabi yang sanda basanda keduanya. Ko iyo adat lah memakaikan alek seperintah pangka. Tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu binniat. Barang sesuatu pekerjaan itu dimulai juniat. Nan niat kami kamari mahanta marapulai Istan. Itu nambah makan. Kau mahlat tibo kami di siko. Tapi kurang selesai sabalango walun nado niat nambah malam. Antah ko isu lain masuk untuk umum apa panjangkan tetampuah jo rumah nangko sama mendoa pada Allah. Sekian sambah pada Sultan bunyi nak sama kami danga jawab sugiro minta balik. Dah sampai dek Sultan Parbatia. Sekadar itu. Bana ko undang dinan cadiak jadi pepatah dinan pandai ka buah mulik dinan mudo. Adai babuah sentak kok sarak babuah mati. Sepanjang pituas ton tadi bahampang kami jo ayat bahambek kami jo hadis. Tasasak rueh ke buku tasorong bajak kepadu abi tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Iolah malang rata tangan ditahan indak tertahan dilapih jua dan jadi. Sielen sielipia membelok lalu ke kilangan kabui pai gunung lah tinggal maratok bumi kepanasan. Sekitu sambah disambahkan pulang maklum pada Ustaz. Ayo manyo semenaro. Ambo. Nak semua ia membasui, nak pucuk ulam menjulai, nak cayo kilik latibu, nak alih licin datang.
Kato sepatah nan bananti rundiang sebuah nambah tunggu kini alah stan labuahkan tinggal dek kami memakaikan. Alhamdulillah kajaweknya stan. Bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui kain panjang kasaruang banta kok datang kami stan japui pulangnya minta stan antah papancarian teman daro tentang tua. Stan perbati ya. Iyalah. Dek kuek saruan pulau melonjak pelang di kualo raso kata banulak tabiang ke tengah juo kandaati. Hujan taduah kabuik pun tarang ombak tanang angin selesai lah suko kami malapehnya. Tapi dek gen yang pulau nang kodonyo basawa malahu juang tambang tetagun pesisia di anjuangan. Apola jini sang kuiknya. Kok datang kami stan japuik pulangnya minta stan nanta kan iyo betul kata stan. Iyo betul benar. Kami kabek padi jo daun jaweknya pitua stan cako. Adek kan basandi sarak basandi kitabullah. Cala ado tajam pun lai tinggal dek bawa menyimpaikan, sara ado adat pun lai tinggal dek awak memakaikan. Cupak tetagak labai si jo siria sultan kami japui. Sara lazim hukum la jaleh jo doa lek kami lape. Selamai sultan pulang pai, selamai pulau kami nan tinggal sekitu sajo dari ambo rila jo maaf pamanui. Ajadilah semenaro. Mintalah stan. Sepanjang-panjang batang ayah stan. Babelok baliku turun bukit tadayuk-dayuk di sarasah serak basera ini nan data namun lamu jo lambek ke sampai jo di muaru. Baik tujuh perundingan kita kostan. Yolah. Dek panjang kecek banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tegisia bakeh naik, tagesoh jalan katurun tersingguang sultan di janjang. Taradok salah jo silik khilaf jo khilafat sasek gawa sumbang di jangga. Maaf jo kepada sultan seratus segala sepangkalan. Kepada Tuhan namu minta ampun. Samu tululihkan di tanah lakang tanah. Kita anyuikan di lawik lapeh di naluruh kita bersimpang. Nan laya kita berilah-rilah nan batin kita pulangkan bagi Allah dapat siko habis kos tanah. Bana, anang kini jaweklah salam sujud kami. Si upiak si tira imah membawa parian pulang pai, guluang lapiak sapula rimah kami berjalan nanyulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selesai candonya alik letuanai Urang sabondong balik pulang balik pulang di manyo Sakitu sajo isi kaset letuanai Salah juga wa minta ditimbang minta ditimbang di manyo ku adokat tuanan tadorong matuanai sadilah tak dalam hati oi dalam hati di manyo jawek salam lah dari balerong matuanai kami nasiru kabatawi oi kabatawi di manyo kini Oirilah joma apa nyudahi latuanoi tantanganku ma kita wapisah di manyo kok taraga tuannya kami latuanoi carilah kaset di tanaman Tuhan oi di tanaman akan duang di manyo